Gɔaa, cia bak kɛ mal, cia wäär kɛ mal, cia thia̱a̱ŋ kɛ mal. Ɛn cia but kɛ mal gua̱n in diaal in ta̱a̱ thi̱n yɛn nɛy ti naath kiɛ yɛn nɛy diaal in dɔ̱ŋ bi jɔwdɛ liŋ. Min go̱o̱rä latdä mi tɔt in go̱o̱rä bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä ciɛn in go̱o̱rä bä gɔ̱a̱r ɣän. Kä min latdä duŋ Ulaŋ in ci tuɔɔk pan kiɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ kɛ thaa mi ciɛ kɛ thaa 3. Kula thaa 2 wä South Sudan. Ɣän ŋɔak ya wä wakɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p nan ŋäc kɛ la ka wa dhi̱t. Ciɛ dɔ̱ŋ ba kɔ gɛr ba wä ni wä ni mi ci ma jɛn nan ci rɔɔd lat. Kä Ulaŋ diɛ dhɔ nɛn diaal ciɛ dhɔ ram kɛl. Cikɛ diaal tekɛ raar. Mɛ te ni tɔt tekɛ rɛy rɛɛk kɛɛl kɛ ni kɔn in la adu. Kɛ kɛn in diaal ti ni ŋäc kɔn tekɛ warning mi ca kam ka diaal in kɔn in ca naŋ kä Ulaŋ. Ti nyuur kɛɛl kɛ adu. Kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw. Cakɛ guɔ̱ny kɛ warning. Ci kumɛ yɛ lar wä muɔc kɛ warning. Kɔn kumɛ te raar Ulaŋ ɛ kumɛ. Kä ni te rɛɛk Ulaŋ tekɛ kumɛ diɛn cɔl kɛn ɛ kumɛ bä. Ɛnɔ lakin kumɛ te raar kɛ kɛn gaat wec. Tin kula majority. Ko jɛn ca yɛ go̱o̱r nɛnɛ dee na cieŋ malä gaat in la gaat wec. Ci kɛn warɛgak mɔ. Ci wä di̱t ni kuëth thi̱n ci kɛn a lo̱k wä dee gaat dee kɛ woc. And then kɛ panɛ jɛ kɛ wä 19 kɛ thiaŋ. Ca dee ka̱m raar ɛ wut in kula commissioner wec. Wun wiɛl nhial ba tɔ̱a̱ŋ cɛ dee ka̱n kä di̱cni ti rɛɛk ti la di̱cni kiɛn ti la SSPDF. Then ɛn dee tɔ̱ cɛ kä ka̱n cɛ kä ka̱m ŋuɛnɛ ti la gaat Ulaŋ. Ti ci ma gaat ja̱a̱n. Ka̱n dee ti wiakɛ ɛ yiëth kɛ gaatkun. Kä ci bä rɛɛk. Ca dee ya ka̱m kuäär ŋuɛnɛ. Kɛnɛ wun wial ka̱ŋ kä Nuɔr kɛ gat ruec dee rua. Ca dee tɔ ya ka̱m wun wial tɔ̱ luäl mi la kuäär ŋuɛnɛ Ulaŋ. Cɛ dee ka̱n cɛ kɛ dääk kä nɛy tin kɔn nhɔk cɛ bikɛ wä yiëth gaan manikiɛn. Ca dee da̱a̱k kɛ thiaŋ wi̱i̱ kek. Dhɔr mi la cɔal i̱ Nyakaar. Ɛnɔnɔ wanɛ mɔni. Cikɛ tekɛ moral ci kɛnɛ lot kɛnɛ ɣöö bikɛ yiëth gaan manikiɛn. Ɣöö kɛnɛ ti tin kɔn te dɔɔr wi̱c. Tin kula ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛnɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ White Army. Tekɛ rɛy Ulaŋ kɛ ɣöö kɛ nɛy diaal gaat Ulaŋ thil ram mi ca biet ɣöö dee te rɛy rɛɛk. Kɛ ram mi ci dɔ̱ŋ dee te rɛɛk. Dho̱r diaal in kɔn in te gee ni Ulaŋ kiɛ tin kɔn in te tin te piny Ulaŋ diaal. Kɛn te nɛy thi̱n ɔ. Ni mëë cɛ SSPDF mëë cikɛ bä rɛɛk kɛɛl kɛ nhial ba tɔ̱ thil gua̱a̱m nan mi ci naŋ wä thi̱n. Ɛnɔnɔ te na Rupɔ, te na Bulbuɔŋ, te na Tharwaŋ, te na kä Wagaar, te na kä Wun Piɛw, te na kä Barmac, te na kä Nyɔŋɔrɛ, te na kä Thulup, te na kä Tɔkiɛl and all those area. Tin kɔn in te ji̱ IO diaal tekɛ thi̱n nɛy diaal in kɔn dɔ̱ŋ ca juɔc raar rɛɛk. O pan kɛ cäŋ däär mi ci kɛn dee kiɛn ku jäk ci wun mi cɔl i̱ Kaŋ Ganor mi la kula paramount chief duŋ ciɛ läŋ diaal. Mi dee pek kɛ ɛn ram mi ci rɛɛ käp dɔ̱ŋ guic jɛ dee gɔaa kɛ jɛ dee ra comfortable kɛ jɛ dee kɛ lät kɛɛl. Cɛ jiɛɛn kɛn kɛ ruec dee rua kɛ kɔaŋ cuɔrɛth kɛ tɔ̱ luäl kiɛɛr. Then kɛ gaan ma̱a̱rä kɔt ti ŋuan. Especially majority of them kɛ ciɛ naarɛ. Let me say it that way. Wee bi wä liŋɛ jɛ mɔ liŋɛ kɛ jɛ. Cikɛ jiɛɛn wäkɛ gua̱a̱r nan te ŋuɛ̈ni tekɛ thi̱n kiɛ ji̱ IO kiɛ gaŋ do̱r ki̱i̱ri kɛnɛ White Army. Mi cikɛ cuk wä Nyakaar ɔ tëëkɛ dhɔr mi la cɔal kɛ dhɔr wildlife. Duel mi bo̱r mi a pek wec cikɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Duel a bo̱r mɔ mëë dan mi ji̱ ram mi kɔn te Wulaŋ jɛn la te mi tam min jɛ lam mi te thi̱n, but ca ben riet la wä dee ra dhɔr wa life. Ɛnɔnɔ, but cɛ la tɔɔr ɛn tämɛ kɛ current time. Ŋuanɔ yuk cu jiɛɛn mi cikɛ cop wuni mi ca rɔw luek gari wa. Kɔn a muɔ kɔn kä gari wä kɔn kɛ ruac ɛ ba̱ny ni mɛc piny. Ci tha̱a̱n yɛn wä wa. Kä dee kɔn mec kulɛ ba̱ny piny di kä mi ku kɛn kɔn lɔ wä yuan mac ca nɛn ci kɛn cikɛ yuak giɛw ni kɛn kärɔ. Wa ci kɛn kɔn dee yuan mac mi kɛn kɔn kɛ yuan mac. Ku thaban kɛn a ji̱ wec kɛ ciɛ läŋ tä kɛɛl tɔ. Majority of them kɛ ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn tiɛ wä. Ɛnɔnɔ. Ko yɛn nɛy tin kɔn inan cuarɛ bi wä liŋ jiäkä tha̱a̱ŋ na nhiani kɛ bɛl kɛ na tëë riwdun ti ŋuan ti bɛl. Ɛnɔnɔ. Mäni mɔ cikɛ teni kɛ thaak. Tekɛ kɛ argument kɛn kärɔ. So ɛn wanɔ mäni mɛ ci kɛn decide ɔ bikɛ wä ca riɛn ɛn det kɔn lar jɛ ɣöö nɛnɛ ca mac bi wa̱ny piny ca liŋ. Ɛnɔnɔ. Then wanɛ gati ci kɛn na nɛn. Cikɛ rɔɔdiɛn cu tiec cikɛ ben. Cikɛ rɔɔdiɛn wec rɛy wec tekɛ thi̱n. Ɛn ɛn wä gati kiɛn ɔ, and then ca na jak ca kɛ ben ɛn kɛn cikɛ rɔ yurit. Kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kɛ gati kiɛn dɔ̱ŋ thil mi bi kɛn ɛ lɛl. But jäl kɛ la ji̱ köör. Ɛnɔnɔ mɛni min cikɛ wä cikɛ ci gati rɔ rit. Mi gati rɔ rit ci kɛn gati guɔ̱ɔ̱r. Mɛni min ci kɛn gati wä cop. Then gati min ci kɛn na nɛn la ɣöö kɛn jäl kɛ kɛ mäc kä jäl kɛ kɛ jal mi dɔ̱ŋ. Then ci riwdiɛn ca rɔ tɔ̱w. Ca nɛy ti tɔt cu jakä te cuŋ ɛn gua̱a̱mɔ. Mi negotiation then dee kɛ cu negotiate kɛ kɛ cuŋ ɛn gua̱a̱mɔ. A wanɔ ci kuäär in la paramount chief cɛ ŋot bä luɔth kɛ jɛ. Kɛ kuäär nɛɛni diaal even though cäŋ kuäär nɛɛni te rɛc ɔ. Then ba yik luɔth kɛ kuäär kä kɔn diaal ni wän. Thilɛ paramount chief mi yakɛ cak gɔl kɔn in te rɔɔr. Yɛn paramount chief da kä kuäär bä ni wän mi cäŋ ciɛ kuäär ji̱ raan kä jɛ läm yɛ lath la ya luthi. Then wanɛ mɔnɔ ci ka̱ŋ cikɛ ruac tok kɛ gadi gadi. Ey. Kɔn bia jiɛn yɛn cia bi wä rɛɛk. Kɛ mɔ yɛn wä rɛɛk ma bia kuak wä kuak. Wa wuni ci ŋuaar. Wa kɔn thil nɛ thil kuak ti wä nɛ kɛ kuak. Wä kɔn thil nɛ duɔɔr kä yɛ. Mi bä yɛn kɛ ɣöö bia nɛ ben jiök i̱ cuarɛ wä rɛɛk ëë kɔn wä nɛ rɛɛk gari. Lakin ci nɛ wä kɛ kui̱ kuaknikun. Wä nɛ kä nɛ nin kɔn la adu. Kä nɛ ti rɛɛk kä adu kä kɔm cikɛ adu kä yɛ. Ëë kä kɔn cia bi wä rɛɛk. Wä wuni yɛn cuarɛ nɛ räp. Ɛŋuɛni. Ɛnɔ wanɛ mɔni wä kɛn kɛ mi thɛr kɛ na bäny kɛ na jɔk wä kɛ wä kui̱ jak thar waŋä. Na cuŋä. Wanɛ mɔni guic kɛn i̱ ɣöö kɛn na dɔŋ kui̱ kɛ. Mɛ thɛr kɛn kɛ mɔ. Ɛnɔ te rɛy diɛn a gaat ti del tin including kuäär paramount chief, kuäär kärä. Then ram mi jiɛ Gatluak Ruɔt Thiel. Tɔrɔ kɛ gaat ti del kɛn diaal. Ti luni ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ mi jiääk mi ŋäc raan mi jiääk. Then kɛn i̱ ti dee mi jiääk dee i̱ mal nɛn cikɛ ŋuɛn ti tiɛɛni tɔrɔ. Ɛnɔnɔ gaat ti ŋuan tekɛ thi̱n. Mani gaat CID tin kɔn te rɛɛk. Mani ram la kuran la ran personnel duŋ national security thi̱n. Wanɛ mɔni ci kɛn ci negotiation cɛ kään ala ɣöö kɛn a go̱o̱r ba thuk. Wut mɛ cɔal Kɔŋ Rɛɛth Cuɔl Wurɛ. And then mani mi luni ɣöö nɛnɛ ci kɛn a wil jɔk mi kɛn pek na ŋa̱c Kɔŋ tëë nhiam. Kɔŋ Cuɔl Wurɛ mɛ la Kɔŋ nya nyieth dɔ luny. Ɛnɔ. And then cɛ jiɛɛn cɛ ŋu lɛl cɛ na yuat mac. Ɛnɔ. Tuk ko̱r in bi ko̱r nööŋ tämɛ. Ɛn mi ɛn a yuat mac kalath. Cu gat rɔɔd in cu wɛr rɛy nath. O kɛn gat i̱ ci kɛn rɛy a wi̱i̱r ram nan te wi̱i̱ kiɛɛr kɛɛliw mi wi̱i̱ kä thar waŋ a wi̱i̱r la tëë cueec. Mi jiɛn thar waŋ a wi̱i̱r la tëë cam. Ci gat rɔɔd in piɛk thi̱n kɛ ŋa̱c kɛ yɛn gat ti mɔ bäkɛ ko̱r. Cikɛ bäkɛ ɣöö nɛnɛ bi na ruac la gat ciɛ läŋ. Ɛnɔnɔ. Mi kɔŋ na yɔ̱a̱n mac kɛ lath cuɛ a jɛ rom ko̱r nɔmɔ wu. Ciɛ läŋ kiɛ kan ma jiök kiɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn bi jɔw mɔ bi wä liŋ. Ciɛn a go̱o̱ri ba gɔ̱r kɛ tetdä ko̱n nɛmɛ. Min ciɛn a gɔ̱r kɛ jɛ duŋ kä ɣöö cɛ jiɛɛn kä min ŋäc kɔnɛ. And then cɛ wä kä min ŋäc kɔnɛ bä bi tuɔɔk ko̱n nɛmɛ ji̱n i̱ tuɔɔk kɛ 1991. Ɛ bänä kä 97. Ko la wut jäŋä la nyuur ɛ gua̱a̱m smoking at us. Then kɔn tin wä kɔn kɛ mi tɛɛr kɔn ko̱rä. Yɛn i̱ tuɔɔk gaat ciɛ läŋ. Ɛ Wulaŋ. Ca kɔn päl. Ca kɛ däk ma concrete building ti ca kɔn la̱th thi̱n walɛ jalap. Kɛ 1995. Thil ram mi te thi̱n ca loc ni ŋɛth. Kä ni tiɛ däk ɣän kɛ gaan mani kɔn ni gaat i̱ lɔkä. Kä ni cualɛ bä la̱t bä. Mi jɔɔc ɛ cäŋ yɛ dan i̱ mi bä diec SPLM. In kula ji̱ la diec Salva Kiir. Diec yɛ mi ben i̱ bek ɛ ko̱r in känɛ kɔn la lär. Känɛ jiɛn kɔn diaal kä Wulaŋ. Mi cɛ ku jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ci ram mi mal kua wä lat kamädɛ kɛnɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ kɛ diec ni SSPDF tin kɔn te rɛɛk. Ala kamdun yɛn ɛ jɛ mi ci ma mal mi ci kɔn diaal in buɔl. Ci nɛ ciɛ ɣän ciɛn ɛ guic ɛlɔ̱ŋ ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ derɛ tekɛ nɛy ti cieŋ rɛɛk. Kä mal mi ka̱n lat kä gaat ti cuc raar rɛy duaar kä Wulaŋ ti li̱w kɛ luaat. Kiɛ cuc kɛ duŋ kä mi dɔ̱ŋ cam kɛnɛ. Good enough kumɛ IO, kumɛ ŋuɛ̈ni gaŋ dɔɔr ki̱i̱r, kumɛ White Army, ɛ kumɛ mi gɔaa mi nhɔk caapkɛ. Ri̱w duŋ ti ŋuan. Ruac kɛn i̱ Wulaŋ, i̱ Wulaŋ, i̱ Wulaŋ ca däk. Wulaŋ dee gɔaa ni puɔ̱nydɛ nun ga̱rä kä ji̱kɛ. Mi thil i̱ ɣöö kɔn i̱ lo̱c kɔn i̱ cikɛ cɔr kɛn ɣöö guecdan kɛ mi gɔaa jɛ kuɛ. Ci di̱t ni go̱o̱ran kɛ ɣöö dee raan duɔ̱ɔ̱r jek mi camɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ li̱w gɔaa ni raan kɛ nhiam. Bi wec kulɛ wä kɔɔran. Thil wec mi dee jek mi thil ji̱kɛ. Ni kä Jubä, bä ni kä Makal, lat gɔaa ni Wulaŋ, puɔ̱ny Wulaŋ baaŋ. Lakin kä kɔkɔ ni te dɔɔr, nhɔk nɛy ni wec, nhɔk nɛy ni caap. Ci nɛy nhɔk ni puɔ̱ny wec baaŋ. Ɛnɔnɔ. Ciɛ kɔn nhɔk nɛy ni gaat ciɛ läŋ. Jɛn yɛ pan yɛ kun yɛ lɛ go̱o̱r kɛ nhiam ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn gaat di ɛ kɛn ma yɔt kɛ nhiam ɛ kɛn. Ciɛ mëë ci kɛn ɛ yɔt. Ɛnɔnɔ. Kɛ ŋäcnɛ yɛn ɛmɛ bɛ tuɔɔk. Cɛ gɔaa bä. Ɣöö nɛnɛ wa mi pen ji̱n yɛn tok thar ji̱n. Good enough ci lɔc gaat ciɛ läŋ tiɛ kɔn tiɛ ca yɔ̱a̱n mac gaat kiɛn cɛ kɔ̱a̱c kɛn kɛn go̱r ɣöö bikɛ näk nikɛ. Ci kɛn lath ni kɛ ɣöö a barkɛ nikɛ kɛ ŋa̱a̱di. Ɛnɔnɔ. Gaat ciɛ läŋ ti kɔn kɛ di̱cni ci gaat ciɛ läŋ ti caap ti yieth kɛ gaat pan. Ɛnɔnɔ. But kɛ di̱cni ti kɔ̱c lo̱cnikiɛn kɛn kɛn a go̱r bi kɛn kɛ näk ci kɛn go̱r a bar kɛn kɛ. Ba kɛ bar. Then bi raan bar bɛ wä ŋɔth kɛ ɣöö yɔt dämuɔr mac bɛ wä lɔ guic mi gɔaa kiɛ jiɛkɛ. Yɛn wec nɛɛni nuɔɔri, yɛn wec nuɔɔri kiɛ yɛn in kɔn la gaat ciɛ läŋ. Tin rual kä social media, tin rual kɛ talponi, tin rual baaŋ, tin kueth. Ca wec dee ciɛ läŋ dee däk. Mi gɔaa däk dee ɣöö dee nhɔk gat yɛ dee däk. Ɛŋu lo̱k gat in te dɔɔr ɛ ɣöö dee däk. Mi a däk SSPDF ni na loc thi̱n. Kɔn ci nɛ go̱o̱r ɣöö dee nɛ cieŋ kɛɛl kɛ SSPDF ni kɔn thilɛ nɛ riɛk kɛ nhial ba tɔ̱. Kɔn nɛ te dɔɔr kɛ ɣöö nhial ba tɔ̱ aŋ gat ciɛ läŋ. Mi nhɔk ɛ dee na cieŋ malä. Then ci nɛ go̱o̱r dee nɛ cieŋ kɛɛl kɛ nɛ ti gan mani kɔn näk ti kɛn nɛ cɔwkiɛn kɛn nɛ kɛ kuɔny. Mi lo̱ŋ nɛ. Ci nɛ go̱o̱r dee nɛ cieŋ kɛɛl kɛ ram mi lun ɣöö nɛnɛ, mi ram mi lun ɣöö nɛnɛ yɛn gaat kɔ every day. Kä thilɛ mi ca duerɛ kɛn. Ci nɛ go̱o̱r dee nɛ cieŋ kɛɛl kɛ ram mi nɛnɛ yɛ ɣöö nɛnɛ nɛmɔ ciɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Then kä lɛɛŋ anɛ every day. Cakɛ surrender kä jɛ. Ci nɛ go̱o̱r nɛ cieŋ kɛɛl kɛ nɛy ti luni ɣöö nɛnɛ ciɛ kɔn nɛy ni kɔn ti raar diaal. Kuany kɛ nɛy ci wä wi̱i̱ rɛɛk li̱ŋ nɔm nɔmɔ raan a i̱ ɣöö nɔmɔ kɛn nɛy ti tɛɛl kɛn ɛmɛ nɛnɛ. Te na kɛ gua̱r in tämɛ ti ca lät kɛn a nɛy ni kɔn ti rɛɛk. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ pi̱c ɣöö ji̱n di̱t cieŋ kɛɛl kɛ ram ci dämuɔɔr näk kä kin dämuɔɔr kin cɔw kɛ kuny. Kä kɛn yɛn ma lat. Mi lat kɔn wä kä thuɔ̱k. Ɛ puc gɔaa, ɛ puc ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛn di cieŋ kɛɛl kɛ ram ci dämuɔɔr näk. Kɛ ram ci dhɔrun tim. Kä kɛn yɛn gaatkun, kɛn yɛn gaat kuɔr ti te wi̱c, kɛn yɛn cɔwkiɛn kuɔny. Cɛ lɛn ɛ ben bä cäŋ ëëdan. Ciɛ mëë cɛ jɔɔc i̱ kä Ulaŋ ca na ka̱p. Min ku la buar ɛ walɛ. SSPDF ni ti kut da̱a̱r rɛw kiɛ kuɔr wi̱cdɛ 75 ti ca käp rɛɛr ɛ kä Ulaŋ. Mëë dan yakä naŋ kɛn diaal. Cäŋ ɛ jɔɔc bä SSPDF ni yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä cia buar kä Ulaŋ. Ɛn ni cɛ ben jɔɔc i̱ nɛnɛ gaat diaal dee ya käp ɛ kɛn ka̱n kɛ päl yakä näk. Leave alone ɣöö ya gaat tiɛ kɔn ya päl. Kä cap tiɛ ba ben jek rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Ulaŋ. Ca wä jiäkni cɔwkiɛn thar waŋ. Jiɛn du thar waŋ wädu kä parɛ. Ca kɛ wä dam thi̱n ɛ wuni. Mi ci kɛn kɛ näk. Ram dee yɛn kulɛ cieŋ kɛɛl i̱ di̱t i̱. Ca gaat ben kap rɛy rɛ̈ɛ̈k bä kɛn. I̱ tëë ɣöö dieth kɛ na raar. Dhɛn la duac kɛ ji̱. Dhɛn mi ci wä nyuur la dap ni ji̱n baaŋ. Ram dee yɛn cieŋ kɛɛl bä. Ɛnɔ kɛ ɣöö ca lɛt nath ca kɛ no̱o̱r kɛ duec. On this watch, Nhial Batuaŋ. On his watch of wut mi cɔal i̱ Kaŋ Ganor. In kula paramount chief. Kä kɛn i̱ tëë mi gɔaa kä wut jäŋä. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ca raan dap lɔ dee raan luar. Rɛy tëëkädu. South Sudan mi ca go̱o̱r bi na cieŋ malä. Wulaŋ banɛ loc ŋɛth kɔn diaal. Bi ram mi duundɛ min derɛ naŋ thi̱n bɛ naŋ. Min Wulaŋ la puɔ̱ny ran. Lakin gaat la gaat Wulaŋ tin la caap thilɛ ram mi bikɛ guëër kä nɛy. Pär wä mi tëë duundɛ mi ci duɔth rɛy thuɔ̱k. Ti rɛy dukanädu thilɛ ram mi bikɛ guëër kä nɛy. Kɛ kɔn ci nɛy nyin Wulaŋ dee gät kɛ cäŋ däär. Ci nɛy nyin Nasir, ci nɛy kɛ dee gät kɛ cäŋ däär. Ci nɛy nyin Lɔŋ Cuk, ci nɛy kɛ dee gät kɛ cäŋ däär. Nɛy ti la gät kɛ ji̱ SPLM IG, ci rɛ kɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Kä däk kɛn tiec kä piny. Dhɔr mi ji̱n i̱ ji̱n kumɛ, cɔl rɔ ji̱n kumɛ, ŋu däk jɛ mɔ. La yiëth ni duel mi ya lat kɛ ɣöö lät ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri ci tekɛ mi gɔaa. Kä cual kɛ jɛ ɛ kumɛ. Ɛ kɔn ni kɔn ko̱r jaa thi̱n kä nɛy, bakɛ yiëth kɛ kumɛ. Min cɔl rɔɔdɛ ɛ kumɛ. Kumɛ mi duŋ thok duëël. Kumɛ mi nääk nath. Kumɛ mi la nyin nath ɛ kual. Kiɛ naŋ nyin nath. Bakɛ yiëth kɛ jɛ for good. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛ te kɔn ko̱r. Kuɛ la ŋu tim kɔn ɛmɔn gar kä te kɔn ko̱r ni kɛ pay di. Tok kɔn ni kɛ cäŋ 11 kä pay 1. Kä 2025. Mëë bä ba buri. Mäni walɛ. Lat yɛn, hey, ɛŋu yiëth na kä Wulaŋ, ɛŋu te nɛmɛ nɛn ɛmɔ. Pay ɛ tok kɔn ko̱r. Nhial Batuaŋ mi cɛ SSPDF ti kɔn ca kɛ woc derɛ nyuur kɛ gat Wulaŋ. Kɛ ŋäcnɛ kɔn ca kɔn gat diaal tin kɔn Nhial ŋäcnɛ tin cɛ lat rɛy dhuaar. Mi lat kɛ ni ɣöö tin cɛ lat kä gat nath. Ca kɛ jiök very clear ɣöö mi ji̱n bi nyuur kɛ mal kä Wulaŋ. Cäŋ ci nɛy bɛ rɛy kɔn in kɔ̱kiɛn in tekɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ nɛy rɛy dhuaar kä South Sudan. Then bi nyuur yɛn nɛy ni kɔn in ca rɔ̱diɛn in gɔwkɛ. Tin guic rɔ̱diɛn kɛn nɛɛkiɛn kɛn kɛ li̱w. Tin go̱o̱ri min cam kɛnɛ bikɛ nyuur kut thilɛ kɛ riɛk. Bi gaat ben wä bikɛ nyuur, gat mi ci luny jɔk bi nyuur. Ba rɔ par kun ɛn ti kɔn ɛn tin kuɛckɛ mi jiääk. Jɛ nɔnɔ mi jiääk tëë tin tämɛ. Yɛn i̱ tëë kuith kɛ ŋä pan kä jɛ kiɛ tëë kuith kɛ ŋä kɛ ɣöö cɛ yi moc kɛ warning tëë ti. Ŋot dee warɛgak ɛ jɛ gɔ̱r ɛ fake. Gaat ŋot ɛ fake, especially yɛn gaat Wulaŋ Daily Fact, warɛgak ŋot ɛ fake. Ciɛ nhök dak kɛ yɛ, kɛ yɛn gaat ciɛ läŋ. Ciɛ nhök dak kɛ yɛ, kɛ yɛn gaat Wulaŋ. Ciɛ nhök dak kɛ yɛ, kɛ yɛn gaat Gaa-jiök. Ciɛ nhök dak kɛ yɛ, kɛ yɛn gaat Duany. Ciɛ nhök dak kɛ yɛ, kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn cua wä lan i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ci Lɔw da̱k i̱ ca Wulaŋ dee yuan mac pay da̱k mi ro̱l lɔkä pay da̱k tok mi ro̱l lɔkä. Cɛ da̱k ɛ 2013, da̱k ɛ 2014, mɛ 2016 cɛ da̱k. Ɛŋu ŋotɔ 2017? Kan kä jo̱o̱c ni rɛy pi̱i̱ni ŋa lɔkä. Kä ŋa̱c ci jiɛɛn kä nɛy wä kɛ näk ɔ. Ci kɔn ŋäc ɣöö kɔn ci nɛy kɛ caap ɛ näk. Mi kumɛ ɣa̱c ɣöö yɛ caap näk, mi kumɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r yɛ caap näk, mi ɛ wac ram kɛ ciɛ manikiɛn ci kɛn kɛ dee ku cak näk. Luɔt luɔtdun guɛɛrkun jɛ nɔn tëë tin tämɛ. Ŋuɔ̱t ti lɔcdun kɛ diw pan la yɛn lar ɣöö ban rɔ näk rɔ kɔn ciɛ läŋ. Kä ŋu lɛn yɛn kɛ lɛ yuɔr mi lɛn yɛn kɛ yɛ lɛ yiäk mä mäcä. Mi kɛ yɛn wuni ti thuɔ̱k. Ŋu lɛn yɛn mäc lɛ yiäk ɔ. Ɛnɔ wuni ko̱r dhɔaar cɛ gɔaa. Ɣöö ji̱n gɔaa ni ɣöö ɣɔr ni dämuɔɔr ni ca yɛ dap kɛɛl kɛ riɛm. Kä dämuɔɔr mi cäŋ ci wä dhɔriɛn yɛ dee päl ciɛ yɛn ɛ te ri̱i̱t ri̱i̱t gua̱a̱mɛ. Ɛŋa mi kan warɛ näk ɛ wut jäŋä? Ji̱n di cieŋ kɛɛl yɛn ɛ thɔl. Thɔl cieŋ yɛn kɛɛl kacɛ ji̱ kä ɛ thɔl lo̱. Ciɛ nɛ kɔn la raan ɛ wä nɛnɛ ayo ta̱a̱kɛ kuoth ɛmɛ nɛn ta̱a̱kɛ ŋu ta̱a̱kɛ ŋu kuoth thua̱a̱l. Lual di̱t kacɛ ji̱ kä ɛ kuoth. Tëë di ri̱wdun ɛn tekɛ thiec ji̱n kä kɛn ilät kä kɛɛl kɛ kɛn SSPDF ni kun ikɔn te rɛɛk. Ŋu ci lɛ ben gɔaa kä kɛ walɛ. Mi ci ni wä kɔn diaal can surrender. Kiɛ ci dual ci dit. Ci na gɔc bä i̱ dual ci dit ni ɣöö nɛnɛ kɔn go̱o̱r kɔn mi cam kɔn ci kɔn lath mi cam kɔn nhiam. Kä wec gua̱ndan ɛmɔ. Wec nuɔ̱ɔ̱ri dee ben kɔak ji̱ Wulaŋ. Wec nuɔ̱ɔ̱ri dee ben pëël wal kɛ ciöt ji̱ Wulaŋ. Ba kɔn ku la guɛc kɛɛl a ɣöö kɛ kɛn kɔn in tin kuec kɛ mëë ci tuɔɔk kä gaat kɔn. Gaat kɔn cikɛ tekɛ nyaŋ mɔ walɛ. Ni kä dɔmɔ, ɛ wä ni kä kuot kɛ. Ci gaat kɔn tekɛ dɔmɔ kä nyaŋ. Ŋa cikɛ kuɔnyɔ? Canɛ cɔw kiɛn rulɛ. Cikɛ cu ruëëc. Dee gaat man kɔn dee kɛ ruëëc kɛ mi cam kɔn. Gaat man kɔn dee kɛ ruëëc kɛ kui̱ kä mi cam kɔn. Tëë tha̱a̱ŋdan ca dho̱rkiɛn ca kɛ näk, ca raan näk kɛn gat ma lenɛ kɛ gat waydɛ. Then kɛ gat närɛ ti ca kɛ tim, thilɛ gat mi laar kɛn tämɛ. Dho̱ri kɔn gat ciɛ läŋ ciɛk. Ci kɛn i̱ kɔn te rɛɛk. Ni kɔn te kɛn Wulaŋ tämɛ rat in tëë nɛ dhieec nɛ bä kɛl nɛ bä rɔw ti a näk kɔn gat ciɛ läŋ. Kä dee kɔn kulɛ cieŋ kɛɛti, kɔn thilɛ nɛy riɛk kɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ. Kɔn kumɛ mi te dɔɔr. Ko nhial ba tɔ̱a̱ŋ bä caŋ cakɛ jiäk nɛy kɔn gaŋ dɔɔr ki̱i̱t dee nɛy nyuɔ̱ɔ̱r, dee nɛy nyuur. Ci nɛy dee näk. Ko tëë gaat ti ŋuan tëë kän mëëdan kä Nathir. Mëë la na yɛn kɛ baŋ, kap kɛ na baŋ, näk kɛ na baŋ. Mi ŋot ɛ kuäär. Lakin mi kui̱cɛ mi nyuur kɛ jɛ kä Wulaŋ. Dee nɛy jiök bi jiɛn. Ɛnɔ, lakin kɔn lɔcda tolɛ. Pay gaat kɔ, gaat man kɔ wä näk kä Baliet. Ŋot ɛ bä. Ɛ yɛn nɛnɛ dee na ben nyuur kɛɛl kɛ thɔl. Te na ko̱r ɛ lɔkä, ŋot ɛ bä yɛn nyi na nyuur kɛɛl kɛ kumɛ. Mi ci caap nhɔk. Mi liny na. Mi ruac ji̱ lat di gaat muɔɔr i̱ jɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ kulɛ nhɔk. Mi ruac ji̱ la ɣöö dual i̱ bä bɛ i̱ kulɛ nhɔk. Mi kui̱ci mi lät i̱ bɛ i̱ kulɛ nhɔk.